Karbi jutang jubat kacing honaya bangpu bura sing taro ili tumaphan nang utikang edlo. Tovar pen kalvard ke bagajok kaselamji aphan dhola langso sing no terang aro araratum KAEC aphan tovar kacholang. Balisang Center kulat kibiatum sorkar pen ki hot SOP aron kroy krei. B&M Enterprise B&M Enterprise along nalitum long ikji mesen akobe aklim. Mesen kobe aklim ke long chotkali bonta nalitum anam jum hek penta long ikji. Nalitum jongsi rong suri ke thom akobe aklim nampon lote e rong pen sika krehini laben suri ke thom ben aber nampon lote sika kre phopen nampon longji. Lasi humri ignon B&M Enterprise rong khelan dipu klar dagalam theka chini ji aphan 7002007817 along humri ignon Karbi Anglong life kilang radona phan seta menil hin pen kardom pajiriklo kardom nili birta thonang phi sami juli bepi non chethanam senang birtang ton pen Karbi jutang jubat lapen lamet lamchong kirim kibianing kihang nai anparta tekelangjun cases journal committee ke seng chenga bangphu bura sing taro kidamtang aruni phai koira ke thom arni adap por phai sira achiti mahut bangso pir thepen chi utekang si ilituma phan nang pamote kanglo dong mukak ahabar hori taro arong amekar kalitang bura sing taro alangli jutang jubat kaching hon thekpe ka bangphu anparta lamet lamchong Karbi Cultural Society Central Committee barim chunbang klembang phulo lapenan parta Karbi lamar janalong cheparjan dun vera bangphu lun tomo ketoke langka chepaduk thek beka bangphu lapenan parta tikelang jun cases journal committee keseng chenga bangphu do anang bongpen kalitang bura sing tarota inut klembang phulo lapuson lamet lamchong jutang jubat kaching hon pendanglo lun lam kirim kibia bangphu bangso pir thepen kache utekang bangki Karbia khea phan isi kanhok thedung binong labangso ningduk abirta longsi tongsekot pen KAEC EM lun sing teron Karbi Film Society amaipu dhoniram tiso penchinglo penang an Karbi Film Society la pen Karbi Cultural Society klembang phu bang phiatum mekri meklang pen chepadi dunrenti Anglong life kelang arap tundon pinilsum Karbi Anglong life ke ladak dong mukak soritaro arong sidolo labang sorong ke 1951 ani kan si sengpalo lapen ladak isi ningduk alam dan ningdo alam itu mak khelong kai mata kachisong long nangkar jab dulci babang fu jutang jubat penceng lo dama ki penceng lo lamet lamchong penceng lo lapen kisiasa long pada central committee long alang ni ke rap dun mek fu lo barim lapen lun kam temo long Karbi Film Society long kam penang ka cepaduk dun abang khu ka litang burasing karu chuwe jilo baji sira chitim forlom arong chiwai jilo lingduk tiglo ni tum Karbi Anglong life fest kami la sialang li alamu kuthak ni tum ladak an nang humri lo la sialang li alamu kuthak ladak Karbi Anglong ngate Karbi Film Society mai phu agai ram tiso alang tele titini alam ajukon Alangli ke actually ke cultural activist community. Akan nilitum la cultural participation ke Karbi Youth Festival 1974 ni kan nakareng mong home club kan nilitum Racing tao. Kalau so begini itu continuous berbomba. Anta cara berbomba. Alangli ke KCS Cultural Society along the Vice President of Mandu dan contribution epic. So kemudian ke top kelang kenceng loh main ke drama pen ini toko atau so drama alang ke top drama pen nah muka ajon pen lo kelang jon pen drama best drama pen ini kalau pen biheku nilin tum ke nilin lama jon sih lama jon nilin klaim ceng so before aku penta alang nilin lo masyarakat so Ken ang Ciparjan dun, MDC. So before sila
so pi ke alang le ni long na chelang na cherak do topik cinema kon be haimu sedon pirong be na ke Karbi stories TV serial dan main ke la killing jongpret kan hom killing jongpret kon cinema long alang le Rajib pro asal bora role sin ane claim dun so bahire ta alang le ni constable long alang le claim Kalau so pi ta hamalar kan serial long dalam kan naik klaim nanti orang melira hangi asin di dalam tu ada diary dan la 2019 an income dari Delhi Doroson pen Hindu serial klaim so long talang li nak kira tu script dan channel dalam ni nak acting dun dan mengharlang ni miripin ko cinema patang syuting Dena Rongben Bikram Teron Karbi Anglong Live Lakha ingko rapho nili constituency ka parlo Dhola Langso Singno Terang Arong kedamatawar kedamtang ningkan krip ho aprang National Rural Employment Program matiti hekpen NREP scheme dengsi selam pondo bangso abhi KAEC hinpen thangnat warsai kedeng pon pedarajok nona bangki towar kahenu kalwart ke bagajok rat cheleng no pin anpinlo Aho, Dhola Langso, Singno Terang Arong Arara Tumapanke, Bangso Towar Henlo, Achithea Bonglo. Bangso Towar le Henolote, Isukyun Ipendanglo, Jojor Cholanga Hinta, Katikuglo. Kidamtang ningkan ko anpenlo ni Bangso Towar Kahino Dagajok, Dhola Langso, Singno Terang Arong Araratum, Penang Ankisung, Chetong Nanglo. Bangso Araratum Kachiling Mesenji Aphanpura, KAEC Long, ASDC Sorkar, Kachari Bomahut, Kidamtang, Ningkan Parokresir Kebra, Trokner Kebra, Nerkeb Aninkan, Mate, Pening Pen, Ningkan Thom Kebra ke Thoma Prang, Chandrakanta Terang, Nilip MSC ke do Bomahutsi, Bangso Towar Selang Ponlo. Bangso abhi ningkan Parokresir Kebra, Troksir Kebra ke Thoma ningkan ahut National Rural Employment Program mate NREP askim dengpi ponsi kilometer ke Thoma jaki denga tawar selampon chompen non pu anta KAEC long madua sarkar ta ka selampon abilang posi sarkari rong asarpen ningjepon Dhola Langso long Langso tawar joni pen laso ke yun lang kisip ka joni ke lepan lo Langso tawar ta Aprang Chandrukan dak nili bahawar MEC nangaman hut 1988 aningkan labang so husi nitun footpath hang dun sila sotawar khulilo footpath hang dun sila sotawar khulilo dang itun la dol kwa li pen hu tirona rong keciling alian ki papla dam na sodak kilometer hinya sap komca Seta mi aja no, komco seta itu langsung ningkan itu footpath kuni lo, lapen ke api, langsung pen 93-94 lo, aku NREP nang form lo, lasi NREP nang form lo, angke langsung tawara aja mabangke, ingkoi refli arpan, ajam nang pedosi laso nang survey lo jalo nasi laso tawar piplengi mapu kita pipleng pledalo pinyar ni enta pipleng pledalo seta meni tungke labang so kacun ni dam nang yadim ko nalo ni ko pigu pulo ni lita ke puri we thawe kidu kusung amasi chini ne dalo amasi non pu tala pusi kidu kusung men chakra prong lo foto Atobar le hengno sitami bangso atobar pensi dipu rongsupile damji bogi langsole damji lapen kisole tongse korahut BPHC along damji seta mate hithi kulat le damji seta laso atobar si damnang poputa ningjepon bangso atobar ke pladam ke la pahelo la bang ke pu bugyan bojar ke dun ponoi kulaha dam ponoi dipu dam ponoi hetame la ke kaita tuar ke kenelu munite gene Gari motor dah cepet kan tuar lo, tuar sih puding hagiang lo. Lapen ke aku pun atuta, ekdom kisah sejelang ni la dorkoi si punoi, bugian asal punoi jat punoi setame,
blok medical along ke su se chelang nam ji puseta me atwar ke lasi kadok vetan kacheleng lo main road chiplang de lo Kita kadang tang ke ako la so atwar bang ke kute angton lo borpung rapung kute lo pen ako inglong rit ke dam ye tum an se tamil la so atwar lo kacheleng nang pu kadang tang hala NR DPS campaign se marpon lo pula kilometer an se marpon ni kan ana touch kilometer an se marpon la pu ene la so ke se mar huta la pu ene footpath an yam se bonai fru la bang ke hat ron rong ke pladam pen ako pu dak dor kholi na pla la so dak bonai fru fry pu footpath yam la tum da bonai chap la ke apen ke bonai ta ni tuma dor kho sor ni tuma rong sor bang the gan de tirona sor si ko na tonge order ke lo ne tirona sor a levar to tirona sor a rada tum si nang ke bonai a pina bonai nang chon fru hu dan si ni ta cái này chính kỳ thằng nó sẽ ôi nào đi pi bèn scheme nó là sẽ nít tung phang sẽ claim pi đam tháp bữa sẽ nít tung phang ở đang năng vì sẽ nít tung cái này claim năng cọc rồi, phụ là năng kỳ thằng này làm vậy luôn, là phụ là do mà cái làng số pen năng claim pru mà làng số pen anh cái nào đi pi form đó là phụ là năng cái nó cái PW là mặt tiền hormone cái đi, sẽ ta pi nhau này ta PW scheme phụ ta rồi là sen cái vé nó thọc gì làm bằng cái bát rồi, pudding hạt rồi chứ, anh cái này chúng ta cái chuyện này đi dunia đêm là chi này, con chi này mà xí, aku là pu portion hồi ta cái chuyện này đi đun bom này, chuyện này đi đun bom hết ta, amoni cái lăng mấy ông muốn nạc nó hơi lăng rồi, tao cái nó anh ấy nó đâu rồi để này pin này pu làm rồi, pu tu, mà xin tụi cái pin này ta là pu gì, pu एकदम lang bung lang plat benda pun je la na re lo je lo phil lo ke ni li ke adon na pha da pu si ke ong pu bang ke ong e ta je lo phil lo de je la na kok ma ti ta pu si je la re lo ha la puan lo de ahong monira kaya long towar mi lang jongsi ke tangri lipute rong rup kabuchia kisum thepi khangjang la sonsi piniarni dhola langso singno terang ro ara tumta chichak nang bomlo tangte dhola langso arat komara phansi aning je thedam jilang dhola langso arar tum ke mesen atowar ke longja phan KAAC kachari tuma phan chotsi aning je thepon ring tilo kachelar a sarkar si KAAC alongta kachari lo potsi arni sima arni sia bangke towar nang selang pi vekji pusi dhola langso arar tum aning je thepon ring ti joki hola pen Sanjit Kro Karbi Anglong live ka phere me corona vur pen ka chepa jok thekja phan sarkar pen ki mi SOP aron kapang dak panalong balisang santara long kulat ki biatum angthin ka chepa the por phai krehinian ta kulat ka chingkir wang vetum si ke ong ka phere me corona vur pen ka chepa jok thekja phan anutin ta ke doge tha ka chere sonsi thekpon long setami aja ha ngatum bangso ki so phan ka chelem ironga jok methanga phan pen anut kapre ka phanta kapasung pona sonsi thekpon long lo la sonsi biswanat alongri asam pen arunachal hoi kidu balisang sentara long ke ongdung kulat ka chobiatung sarkar pen non akimi aron ke hot mate SOP ka pangdak pona long ke kroi kreatum si ke ong bangso hawara long COVID-19 kiso phai na ki bat bom lapen bang hini apran ki damajok ki damtang aru ni phai kora hiniar ni biswanat deputy commissioner hinpen balisang hawar arar lapen jasmet balisang santara long kulat ki bia duma phan akimi sarkar pen ki hot ponaron mate akimi SOP pangdak ponlo bon sita balisang hawar lapen balisang center kulat ki bia dum por phai kre hinian ta kulat kachingkir bang videra jok sarkar pen ki hora rona phan arkan pondetlo halapu munit ke do kacha pahelo nang jila pen marks ta chiku wangve atumsi ke ong isi kamang humi me alama bangke police station tame balisang center pen chikoi nodlo sita kelangdun kapang krevia jok rara tum lapen kulat ka chubia tum ani thibin bana sonsi nang mandetlo laso teng pen langdam pulote ka phere meme corona ke so phan methangsi ka chophanang naga sonlo Biswanat pen Chandra Singh Rongpi Karbi Anglong live
Hako pusar pisar ningkan paroko an peloni gobor anglong afuchang along arlong along kitip kiteng tekang arnamakum linalong an Karbi Anglong life pen kahom ridam. Karbi Anglong along kijui kelang adim pendanglo penang an purki mo hormu dopiklang. Setame pinier ni anta ketek damlong le mate kachini damde dopiklang. Laso ajoini nilitum Karbi Anglong life ahin pen biuta det kali lahaya purki mo hormuta rada thengno kiban kenang sot puajok jasimet nilituma pherangki bikrom terona hin pen chipaduk kropsi langsun pen danglo asona purki mo hormu Karbi Anglong life kelang arara thengno wan pi bomlo. Lason tak taksi hako pusar pisar ningkan paroko an pendoni arlong along kitip keteng tekang arnama kumlin mate arnam pangthai arlong pu adi malong humri damsi Karbi Anglong life kelang arara thengno puthot napaklang ponthulo. Bangso arnam pangthai arlong laki socheng thenta constituency kaparlo nola sopen samhetia hawarada gobor anglong apuchong along si kedo. Tangte bangso arnam pangthai kumlina phurki mo phutha klapen koman tu pensi rada tum ke thekdam longma la so phutha ka bangle nilituma pherangki lapen hadak rong arar tumpen klarda alam rj senang Adom Karbi Anglong life kelang rat tum duan pinilitum Karbi Anglong life team pen ilong adim manghu dam me phere dam me matha dam un e labangso matha dam lu puto de bidi jutkok titi Same last on hormu kilong pon ilitum Karbi Anglong live channel penalo exclusive report lo madu channel da paklang pon pilang niltum la Karbi Anglong team pen lada anil tunang palelo lada ka bangke soseng danda constituency hakku pen kedo inglong ar lok kedo Karbi ara tu malong sidolo non nilitum Karbi Anglong live team pen lada ka bangke sambiti terang rong pen senso be arong la bangso adak goborang long pudo la bangso anglong apuchong long siniltum pedapadam niltum na lulo ingram pik toward ave ning duglo la mangke towar kawi alam mangke stamil lalo nilitum Karbi Anglong live team pen asona hormoni nilitum research pen mate explore pen nilitum ke paklang ji Karbi Anglong live ala tum ke paklang ji pu nilitum ka kita ke bori langsun pen chenglok asona hormoni nilitum monuments ke long pen chenglok hakku hormu ke long pen chenglok arlong ke long pen chenglok ka hakku arlong ke long pen chenglok hakku ita ke long pen chenglok nilitum penang an explore pun lo la sila son tak tasi pini nilitum la bangso senso be la pensam biti la bangso adak ingku borang long sini tu mapu chong long sidolo la bangso ing long manghuda me isi hormoni li paklang poni dak bang amekar tung kini je pono teng polote kini cameraman pan paklang poni tu aduan ban naika nang li deli cameraman pan paklang poni tu mang lalo Karbi Anglong live kala tu mat la bangso ar long si mate la bangso gubora ang long apu chong long la bangso ar long dolo la bangso ar long si ar nam pang thai pu la bangso ar long mate murti isi kasimar la puson thek pon long la si comment tu anna madin pen onela so hormu ke do la ke hakko pen pusi puru dak pusar pisar tum kening je hakko pusar pisar tum ning je teng bote hakko pen la so hormu do la si isi ma hudam me ke la dak inglong arit ke na tum nang thandu na teng pulote jirlo apor mate arni kici la bangso arni la mangke arni lo la bangso arlong mangke arni puson si ke semar pon lo la pen la mangke arnam pang Hai pola bangso arlong lo la bangso di malong koma metum aprang rit ke matum jirlo apor pote suarlo ase ke hang juno dak lason arjulong long pu jong si ke thak dunlo pulote amang lang no po kalite ko pine son bakse me che prang po mate ko pine lang litum sita me che prang po la son pirthe binak la da na si arnam da sodak pusi pu la si la bangso arnam pang thai same edhok atum aprang la bangso whole body part anta kasemar pon mepik an sita me lalo edhok atum arlong taksi la bangso murti lo no pakpi ne pena kang chimpen pu pang thok ta pang thok phru masi penang hormu pana hok lo same la la so ni same no pak pen pang thok ko pine lo pine se rup duta hai pu masi pang thok ta pang thok phru si la bangso arni nang na hormu ta phalang no da la si first century lo ne second century mate 18th century ne asama story pe langdam lo pute ko 2nd century pe no ne sitame lalo ini tumbange Karbi tumbange Columbus of Assam pulo sitame lahai hui hormu kona pensi nang ke plan ne la banke archaeologist department atum ake research pon kenang sot Karbi Anglong Thomas council tum research pon kenang sot lake litum history chini vek nang ji mangka dibin ya suhut na ba adi dunong le da tenali tum mentu pensi la bangso dong hab habaran da la bangso alam pang thai po alam ko mentu pensi adulong na tu nang tu bihek la bangso alam pang thai po alam ke nilitum dong hab Ucocelo, pute litum la Karbi Anglong kang kami kismana kesar tumbang cethamjo la puson bang ke bihek tang stami ardudun long bon setami la bangso anam pang khai konasi ke doma
la so aple sa bang nilitum ha bihegan ko bang chin ni tami kesar sartum non api nilitum themuchot dingmuchot mante parik so don nadin pen bangke o amuk kubor anglong sido labang suana pang thai pu la sinilitum tami la so pen api nilitum tadak nang pale ji phan bor i lo habit ingna majo pustami nilitum wang bor i pen nang theklong lo la sinilitum nang litum karbi nganglong lo live labang so channel phan nilitum labang so karbi anglong live kelang arab tumhan pachini nang patheklong nang kunilitum labang so along lasi nang litum karbi anglong live han nang kohang lo Denarong pen Bikram Teron Karbi Anglong Live. Akhir rupa jero nali tuma phan apor kacipi pen biota nang gelang dona pot. Pini prime tama biota ke lapon si kang tonek lo.